Нӕ абон алӕвӕрды уазӕг у фӕсивӕды хуыздӕр минӕвӕрттӕй сӕ иу, ӕгъдауджын, хӕдӕфсарм хистӕртӕн кад чи кӕны, ахӕм кӕстӕр Гӕджиты Гурам. Гурам у нӕ республикӕйы зындгонддӕр ӕвзонг боксертӕй сӕ иу. Уымӕн бантыст спорты бӕрзонд къӕпхӕнтӕм схизын. Уый йӕ цард хӕсчысылӕй сбаста спортимӕ ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ ӕмдзу кӕнынц. Йӕ къухы бафтыд стыр ӕнтыстытӕ. Уый у Уӕрӕсейы ӕвзӕнгты фыццагдӕрты уӕлахиздзау, афтӕ ма Европӕйы фыццагдӕрты призер дӕр. Гурам нӕ республикӕйы кад Уӕрӕсейы Федерацийы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр горӕтты иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ систа бӕрзонд. Ныр та йӕ разы фидарӕй ӕрӕвӕрдта хӕс, кӕй суыдзӕн дунейы чемпион, афтӕ ма спорты ацы хуызы дӕсныдӕр. Ныфс нӕ ис, ӕмӕ ацы ӕнтыстытӕ дӕр тагъд йӕ къухы кӕй бафтдзысты, уымӕй. Гурам Гасанцу. Салам. Куыд у, цӕттӕ дӕ абон сывӕллӕттимӕ фембӕлдмӕ абон дӕумӕ хӕлмӕ кӕсынц, фӕндзӕм скъола хистӕркъласонтӕ ӕмӕ дӕм лӕвӕрдзысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фарстытӕ. Цӕттӕ дӕ семӕ ӕргом ныхас кӕнынмӕ? Уе, цӕттӕ дӕн тынг мӕ фӕнды семӕ аныхас кӕнын. Сиукъаты Милана, Гурам, ӕгас нӕм цу, цыбыртӕй ма мын ӕрдзур дӕ биографийы фӕдыл. Райгуырдтӕн ам Ирыстоны, ахуыр кодтон ӕндӕсӕм скъолайы. Мӕ фӕстаг аз систой скъоламӕ ссыдтӕн. Мӕ фӕдӕн ахуыр систой скъолайы. Нӕхимӕ басыдтӕн нӕ университетмӕ, споступать кодтон заочно физкультурнимӕ ма очно та строительный факультетмӕ. Спортӕй архайын байдыдтон ӕхсӕзаздзыдӕй ма ӕдӕримӕ тренировкӕ кӕнын. Джиоты Эдуард, цӕмӕн равзӕрстай сӕйраджыдӕр ацы спорт ӕмӕ дӕ чи рбакодта ардӕм? Гыццылӕй ма мӕ сыхаг лӕппуимӕ кодтам ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕ стӕй хӕдзары мӕ бинонтӕн загътой ӕмӕ мӕ уыдон дӕр сподешка кодтой ӕмӕ афтӕ басыдтӕн боксмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди тынг, стыртӕм кодтам ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ мӕн дӕр фӕндыдис бокс кӕнын, цӕмӕй зӕхх сахуыр уон. Бязырты Валерия, абоны онг дын боксы цавӕр ӕнтыстытӕ и? Боксы мын бирӕ ӕнтыстытӕ ис. Ма мын соми тынгдӕр у Уӕрӕсейы чемпион дӕн ӕмӕ Европӕйы призер. Ме зоницӕуты дӕр арӕх бокс кодтон, фӕлӕ мын уӕддӕр соми стырдӕр ӕнтыстытӕ сты мӕнӕ ацы дыууӕ. Гурам цас рӕстӕг дӕ бахъуыд тренировкӕ кӕнын, цалынмӕ фыццаг хыл нӕ кодтай, уӕдмӕ? Ӕрдӕг азы бӕрц отренировкӕ кодтон ма стӕй фыццаг хыл фӕдӕн ам нӕхимӕ Чъребайы. Ӕхсӕз азмӕ ссыдис ма рамбылдтон уыцы хыл. Стӕй афтӕ дарддӕр тренировкӕ кодтон ма стӕй та уже тускай-тускай Уырысмӕ дӕр ахызтӕн. Мотивацийӕ дын тых цы дӕтты, цӕй тыххӕй рахизыс рингмӕ? Мотиваци тынг дӕтты соревнования соревнованиемӕ кӕсӕмӕ кӕм булой, уӕддӕр уыджы тынгдӕр фӕнды, цӕмӕй фылдӕр хатт ӕмбулой ӕмӕ стырдӕрӕй-стырдӕр соревнованитӕ там сӕуой. Мӕ мӕ хъуыды алыхатт дӕр афтӕ вӕййы, цӕмӕй ӕмбулон ма тынгӕй-тынгдӕр соревнованитӕ сӕуон. Колоты Диана, дӕхи куыд фӕцӕттӕ кӕныс турниртӕм? Турнирты размӕ кӕд уӕзыппорӕн хъӕмуыдат фыццагдӕр фембӕлд Питъони, цӕмӕй соревнованиты началамӕ дӕуӕз ркалой ма весы башой. Стӕй фембӕлды бон дыууӕ тренировкӕ. Райсом ма изӕры. Ма афтӕ баембӕлдӕй иумӕ бӕс соревнованиты размӕ. Сборты-иу уыдтӕн кӕм иумӕ, кӕм ӕртӕ къуыри, кӕм дыууӕ къуыри смотря се сбор у, се сбортӕ сты уый. Сбортӕ сты тынг хорз спортсменӕн тыххӕй ӕмӕ алыхуызон спортсменимӕ дӕр кусыс, алкӕмӕн дӕр йӕхи стиль ис ӕмӕ развиваться кӕныс. Ма уый тыххӕн сбортӕ сты тынг хорз. Ахӕм моментты хъуамӕ дӕхи уазалӕй хизай, цъусдӕр ӕддӕмӕ хизай, ма фылдӕр хъуамӕ улӕфай, цӕмӕй восстанавливаться кӕнай ма формӕ бацӕуай соревнованитӕ кӕронмӕ. Цхуырбаты Динӕ. Исты психологон принциптӕ дӕм ис, цӕмӕй дӕхи уӕлахиз райсынмӕ бацӕттӕ кӕнай моралон ӕгъдауӕй? Фыццагдӕр мын вӕййы мӕхи хсӕн бафӕдзӕхсын байдӕнмӕ, рингмӕ рахизын бокс кӕнынмӕ. Мӕ мӕ бон сывӕй равдисын байдӕнмӕ. Стӕй дарддӕр та куыд вӕййы, афтӕ вӕййы. Рой, афтӕ рой. Хъӕцмӕзты Оля, кӕдӕй бамбӕрстай бокс спорт кӕй у ӕмӕ ацы фӕндагыл кӕй цӕудзынӕ, уый? Фыццаг хатт куы бацыдтӕн, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Уже фыццаг рейфкӕ дӕр райгонд баззадтӕн. Мӕ уже тускай самайтӕ куы рамбылдтон, уӕд мӕхицӕн загътон тъусту, мӕ спорт уымӕй дарддӕр баззайдзӕн. Мӕ хсофӕсы стырдӕр ӕнтыстытӕ рамбулдзӕн. Ноджы ма мын тренертӕ дӕр тынг баххуыс кодтой, сӕ зӕрдӕмӕ сыдтӕн, хорз мын уыдис ма мын зыдтой, ноджы мӕ ныфс дӕр бауагътой, мӕ боксы баззадтӕн. Дудайты Лана. Рингыл дын ӕппӕты вазыгджындӕр кӕнӕ зындӕр тох цӕуӕди? Иуылдӕр хӕлтӕ вӕййынц тынг зын. Алы соперникмӕ дӕр хуымӕхи подход цӕрой сӕмӕ рамбулой. Фӕлӕ джы сами зындӕр уыдис Уӕрӕсейы финалон хӕл. Хӕлы размӕ морально ма физически тынг зын уыди. Стыр ответственность уыдис финалмӕ хӕстӕмӕ хъуамӕ рамбулой. Мӕ сами зындӕр уыдис уыцы хӕл. Гаглойты Кристинӕ. Боксы дӕ цы уӕлдӕр къӕпхӕнмӕ схизын фӕнды ӕмӕ де нтыстытӕй дӕм ӕппӕты уӕлдӕр цы кӕсы? Фӕнды мӕ ӕхсӕвы фӕстӕ Олимпийский чемпионмӕ чемпион миросун. Ӕвсыд ба мӕ фӕнды сами тынгдӕр. Гаглойты Анастасия, ды иу хатт ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ рамбылдтай турнирты, ӕмӕ дӕм цы ӕнкъарӕнтӕ фӕзынди? Фыццагдӕр мӕм сывзӕры шинӕкъорӕнтӕ. Фыццаг хатт Уӕрӕсей самайтӕ бокс кодтон, полуфиналмӕ ку хастан, тынг шин кодтон. Уый тыххӕй ма кӕимӕ бокс кодтон, уымӕн уый размӕ фембӕлдтӕн. Мӕ ос хатт рамбылдтон ма тынг шин кодтон. Стӕй финалмӕ ку хастан, ӕддӕр тынг ӕхсызгон уыди, фӕлӕ сӕксти финалы фембӕлдтӕн. Фӕлӕ ӕддӕройгун баззадтӕн, и тыххӕй мӕ сборный Россияй составмӕ бахастам. Стӕй фӕстаг хатт Уӕрӕсей цӕмӕйты кодтан, ӕд финалы куы рамбылдтон, мын тынг ӕхсызгон уыдис, тынг шин кодтон. Фӕлӕ сӕксти ушишин стыр рӕстӕг фӕстӕ сӕмбойдӕ. Дон дӕр сӕнӕуӕйтӕм сӕттӕ кӕнын хъамбойдӕ ивӕд. Уже хъамбойдон дӕр сӕвӕр хъуыды кӕнын, Ма уый тыххӕй сиусинот фесафын байдо. Фӕфӕнды мӕ, цӕмӕй усӕн уайтӕдӕр дӕхи дзӕбӕх равдисай ма рамбулай. Ма уый тыххӕй хъамбойдӕй мудцӕтӕй ма уырдӕм снастрой кӕнын дӕхи. Спортӕн дӕ ахуырӕн исты цӕлхдуртӕ ӕвӕры? Ма спорты мидӕстыжинтӕм скъола дӕр тынг ӕххуыс кодтой. Мӕн эмоцикотӕ хуыздӕр вӕрдтой иннӕтӕй. Хӕмӕ зыдтой ма нӕ хъуаджы нӕ пропускот кӕнӕм, фӕлӕ-иу сӕнӕбайты кӕдтӕн иу зыдтой. Ма мын поблажкӕтӕ уыди. Эй мын ӕмӕ гыццыл перерыв, гыццыл мын стӕ травматӕ ис мӕн ӕмӕ цилиндрифкӕтӕ нӕ кӕнын. Ма фылдӕр институты мӕ рӕстӕг рвитын байдон. Ма мын уым дӕр институты нӕ хъӕгдорӕн ис. Бестауты Миленӕ, ацытӕккӕ спортсменты раз цы цӕлхдуртӕ лӕууы, цӕмӕй ӕнтыстджын уой? Нӕ Ирыстоны ис тынг бирӕ хорз спортсментӕ, алы вид спортӕй дӕр нӕм и тынг хорз спортсментӕ ӕмӕ офтӕ рауӕмбойдӕ ӕмӕ сын финансовый поддержка нӕ вӕййы ӕмӕ офтӕ ибӕнот зоинч. Фӕндид мӕ, цӕмӕй сын финансово ӕххуыс кӕной ӕмӕ нӕ спортсментӕ размӕ суой, оток сын алцыдӕр ис, цӕмӕй сӕхиуыл кусой. Кокойты Джамбулат. Спортӕй куы улӕфыс, уӕд дӕ рӕстӕг куыд ӕрвитыс? Свободный рӕстӕг кӕм бойда, ма улӕфтытӕ ӕрвитын бойда мӕ бинонтимӕ ӕмӕ ме мбӕлттимӕ. Кӕм футболӕй хъазын бойдам, кӕм хъарм бонтӕй куыд идӕгустим сӕрдуади, кӕм ноймосыдыстӕм, за город. Афтӕ нӕхи ирхӕфсын бойда. Ну, активный фылдӕр. Цӕмӕй бынтон монӕйдӕй формӕ ма фесафай. Мӕргъиты Дмитрий, боксы стыр ӕнтыстытӕ кӕмӕн уыдис, уыдонӕй дӕ кумир чи у? Кӕй хызы ма фӕнды мӕ цот? Роззагъгӕ мын кумир нӕ, фӕлӕ фӕкӕсын байдӕн стыр ровеныл цы боксертӕ уыдонмӕ, маджы мӕхицӕн премьер исын байдӕн. Мӕхи уыдонмӕ борын байдӕн, цӕмӕй уыдон хуызӕн суынц дӕр тыхджын. Спортӕй архайын куы фӕуай, уӕд тренеры фӕндагыл ацӕудзынӕ ӕви спортӕй дӕхи аиварс кӕндзынӕ ӕмӕ баулӕфдзынӕ? Роззагъгӕ нӕ зонын, тренерӕй дӕр мӕ фӕндид, фӕлӕ кӕд мын джы таланто кадджы мӕ бон уа, уӕд тренерӕй дӕр баззайин. Кӕнног та университеты се специальность равзӕрстон, уыцы специальностыл дарддӕр ацӕудзынӕн. Опыт мын тынг нӕ, фӕлӕ мӕ тренер куы нӕ уыди, кӕнӕ рынчын куы уыди, кӕнӕ куыддӕр ӕд-иу гыццылтӕн дӕр ауагътон. Мӕ исӕг мӕ зӕрдӕмӕ дӕр тынг ссыдис се архайын. Уый тыххӕй ма сӕм кӕсыс ма сӕ дӕхи мондӕгтӕ исыс, дӕхӕдӕг гыццылӕй куыд архайдтай, уый ма сын ӕхсызгон у тынг. Ивӕххуыдтисын саг уӕззау тренировкӕ уагътон, ӕй балкӕмтты. Нӕ тренердӕм куы ӕрбасайд. Искуы дӕм уыд ахӕм хъуыды, ома спорт ныууадзай ӕмӕ дӕ цард фӕивай? Роззагъ ахӕм хъуыдытӕ уыди мӕ сордо ивын нӕй, фӕлӕ гыццыл спорт косыдис, уӕд адӕймагы фӕнди баулӕфын, моральный адӕймаг бафӕлладис. Фӕлӕ ахӕм хъуыды никуы уыди. Просто адӕймаг фӕнды цъус баулӕфын, ма то фӕстӕмӕ бойдой дарддӕр дӕхиуыл кусын. Ну, бирӕ причинӕтӕ джин кӕнӕн ис ма ӕстӕр ровенинг ссӕуй, ма уж ровенинг куы баззайы, уӕд уже офтӕ норозиводцо кӕнынц, ма иннӕтӕ та розиводцо кӕнынц, ма уыдон тыхджындӕр сты. Кӕми финанстӕ нӕ уыдис, ма избуртӕ ма сыдтӕ кӕм сӕнӕвонитӕ, ма уыдон та сӕнч ма розиводцо кӕнынц, ма дӕ тофтӕ куыддӕр иу ровеныл баззадтӕ. Ӕз боксӕй райдыдтон архайын дыууӕ мӕйы размӕ ӕмӕ мын цы уынаффӕтӕ радтис, цӕмӕй мын стыр ӕнтыстытӕ уа. Фыццагдӕр дын хъуамӕ дисциплина. Дисциплина кӕнӕ спортсменӕн ис ӕнтыстытӕ рамбулдзынӕ. Хъуамӕ дын дисциплина сами фыццагдӕр ма хъуамӕ дӕ куыст уарзай. Дӕ куыст куы нӕ уарзай, уӕддӕр ницы равдисдзынӕ дарддӕр. Дивӕгтӕ хъуамӕ ма кӕнай, райсом хъуамӕ зарядка аразай, уый самый главный. Нӕ уымӕй нӕй гӕнӕн. Цалдӕр азы размӕ уыдис карантин ӕмӕ дын уый дӕ физикон цӕттӕдзинадыл исты бандӕвта? Rossz зӕгъгӕ, уый фыццагӕй нӕ золмӕ нолохтуй, рывка кӕнынмӕ фыццаг кодтам улӕфгӕ, ӕддӕмӕ дӕр хон ауагътой хизын. Стӕй уже цъусгай байдыдтам ӕддӕмӕ хизынмӕ, ӕддийӕ тренировкӕ кодтам. Золмӕ нӕ цыдыстӕм, фӕлӕ ӕддийӕ. Кӕм-иу зерюлыгъдыстӕм, кӕм стадионы, кӕм хъӕды. Ма стӕй уже цъусгай карантин куы фӕиддӕр ис, карантин цъус куы фӕлӕууыди, уӕд нӕ уже сбортӕм дӕр байдыдтой хонын. Саг-иу уым дӕр тестытӕ сдавод кодтам, ма-иу ӕртӕ бон къомнӕттимӕ хӕссыдыстӕм. Дӕр ӕддӕмӕ хызтыстӕм, ӕмӕ дӕр нӕ мидӕмӕ ничи хызтис. Мӕ офта тынг зын уыдис иунӕгӕй ӕртӕ бон. Стӕй искӕмӕн куы схаудта коронавирус, уӕд-иу дыууӕ къуыри дӕр баззадыстӕм офта къомнӕтты иунӕгӕйты. Хӕрд дӕр-иу нын мидӕмӕ хостой, хорз ма йын телевизортӕм интернеты дин дӕр раттӕн родумӕ кӕй нӕ фӕлӕиккам. Сӕнӕмайты дӕр-иу тынг строго уыдис. Назрителтӕй вообще интерес дӕр нӕ уыди. Та залы зрителтӕм куы нӕ адреналинджынӕй. Мӕ дӕр тынг ӕвзӕр уыдис на зрителтӕй. Стӕй уже туской зрителтӕ дӕр бауагътой, мӕ уже интерес фӕзындис. Дӕумӕ гӕсгӕ патриотизм ӕмӕ спорт кӕрӕдзимӕ ӕввахс сты. Спортсмен хъуамӕ ӕнӕмӕнг патриот уа. Уый спортсмен хъуамӕ ӕнӕмӕнг патриот уа. Иуылдӕр хъуамӕ фыццагдӕр ам патриоттӕ. Спортсментӕ дӕр соревнованиты куы выступать кӕнӕм уыдон, уӕд уыдон дӕр патриоттыл нымад ӕмӕ джитхӕмӕ сӕ Ирыстон, сӕ флаг размӕ кӕнынц. Мӕ мӕ хъуыды афтӕ у, мӕ спортсменмӕ патриот иу цыдӕр у. Дӕ тренертӕй дӕ кӕмӕн фӕнды фылдӕр бузныг зӕгъын? Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды бузныг зӕгъын мӕ хитрирӕн Дзигойты Ацӕмӕзӕн. Гыцъӕримӕ уымӕ тренировкӕ кӕнынмӕ мӕ уый уый мӕ бакодта Ашуровимӕ. Иннӕ тренертӕн дӕр бузныг, уыдон дӕр имӕ фӕкастысты, мӕ тренеримӕ фарсмӕ куы нӕ уыдисӕд. Оцамаз мӕ тренер дӕр нӕ уыди, фӕлӕ куыд мӕ хистӕр ӕфсымӕр Исталик фӕтыхст нӕ уыди, олохуыддӕр мӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдис. Радзур ма нын, спорты фӕндагыл дын ӕппӕты мӕгуырагдӕр хатдзӕгтӕ кӕм уыди дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕмӕ дын уыцы зын урок царды цӕмӕн бабӕззыд? Соми мын уыди мӕнӕ ӕндӕр аз Европӕйы куы бокс кодтон, уӕд полуфиналы хыл кодтон гуырдзиагимӕ, Мессинимӕ. Ма мын уым тынг зын уыдис моралон ӕмӕ сӕхимӕ йӕхимӕ йӕхи горӕты бокс кодта. Ма та ирон нӕдтӕн мӕ куыддӕр морально тынг зын уыди хылы размӕ. Ма сӕг фембылдтӕн уыцы хыл. Ма стыр урокӕй баззадис, нӕ хъӕухӕм моментты тӕхсын, фӕлӕ сыхъазони хъуымӕ саразын. Афтӕ мын Сомидӕй баззадис мӕ мӕ къуырысы сӕнӕбайт фембылдтӕн Сомийӕ баззади афтӕ. Дӕ дарддӕры фӕндтӕ куыд сты? Дарддӕр мӕ фӕндид профессиональный боксмӕ хизын. Ошоз уже любительтӕ мужиктӕм охитчан суслитӕм. Ма уым хъауджын ис дзӕбӕх опицисӕм ма стетуска уже профессионалтӕм охизын. Профессиональный боксмӕ. Дӕ зӕрдӕйы фӕндиӕгтӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн? Фыццагдӕр дзӕбӕх ахуыр кӕнут, ахуыр уӕ бахъавджын ис, ма биттӕ та тренировкӕ дӕр кӕнут. Спорты фӕдыл чи нӕ хӕссыди, уый та йӕхи хъуамӕ тынг куса, цӕмӕй исты хорз ӕнтыстытӕ рамбула. Мӕнӕн тынг фӕцыд мӕ зӕрдӕмӕ ам. Бирӕ цыдӕртӕ базыдтон ногӕй спортӕй, бирӕ цыдӕртӕ базыдтон боксы тыххӕй дӕр. Базонгӕ дӕн Гагиев Гурамимӕ. Уый размӕ дӕр ын бирӕ хатты кастӕн йӕ хылтӕм. Ӕмӕ иу ныхасӕй мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыд. Мӕн фӕнды зӕгъын, цӕмӕй йын хорз ӕнтыстытӕ уа, цӕмӕй дарддӕр йӕ фӕдыл, дарддӕр йӕ фӕндаг хорзӕй ацӕуа, йӕ фӕндтӕ схӕст уой иууылдӕр. Тынг мӕ фӕцин, мӕнӕн мӕ зӕрдӕ хайадисын ацалӕвӕрды. Нӕхӕдӕг дӕр афтӕ цъус тыхстыстӕм, Гурам дӕр тынг тыхсти, зынди йыл. Фӕлӕ йӕ бон куыд уыди, афтӕ жаб дӕтта нӕ фарстатыл. Мӕнӕн Гурам мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис куыд адӕймаг, афтӕ спортсмен дӕр. Нӕ фарстытыл нын йӕ бон куыд уыдис, афтӕ раст дзуапп кодта. Мӕн фӕнды, цӕмӕй дарддӕр дӕр уа стыр ӕнтысттӕ. Фӕнды мӕ бузныг зӕгъын абон ардӕм кӕй фӕхуыдтат сывӕллӕттимӕ ныхас кӕнынмӕ. Тынг цымыдисон фарстатӕ мӕм дӕттой ӕмӕ мӕ бон куыд уыди, афтӕ сын раст дзуапп кодтон. Фӕнды мӕ, цӕмӕй сомбон Ирыстонӕн зӕнджын ӕмӕ хорз спортсментӕ рауайой нӕ чызджытӕ ӕмӕ нӕ лӕппутӕ. Здоров, Вандар Ферюхте. Хатты ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ рамбылдтай турнир. Тур, тур, тур. Да, я отвечаю. Стыр ӕнтыстытӕ кӕмӕн вӕййы, уыдон Пора джахай зовут. Все. Дальше. Silvester.